Assam cabinet along group of ministers GOM atum pen Tayahom Chutia Moran Motok Coach Rasbongsi Lapen T tribe Adivasya Khei Tumaphan Schedule tribe mate ST ajakong ki piponja phan siding ponlo Bangso birta kilong pen bangso puthak Assam Assembly along Chirailong lipu khamkhesi bangsuri sose aradatum chipengsi kachesong sai padopon Kidamtang Paikuni ni Paing Kora Trogar ni Kokrajhararong Sopialong ABSU CCTOA BTC Tribal Coordination Committee Tribal Sangha Garo Students Union All Rabha Students Union Rabha Women Council Bodo Samaj Bodo Sahitya Sabha Pen Kidanglo Kaprek Aradatum Cheto Pet Lapen Ning Isivet Pen Chelangsi Khei Trok aphan ST ajakong Piponlong Lepusi Kachesong Par Omplup Anpinlo Kachesong Hut Bodofa Children Park along pen Pangcheng Ponsi JD Road pen Damsi Kokrajhar Government Higher Secondary Lapen Multipurpose School Playground along an Armuchejengsi. We respect ST status for 6 communities and withdraw cabinet decision po hangtaram Ponsi Kachesong Hut Ase Armung Par Omplup Anpinlo. Bangso Kachesong Hut ABSU Dun Maipu Kurumdaw Weri pen Kaningje Ponatengki Labangso Khei Trok atumabangki Toklanga hin punoy Choki chokama hin punoy, rat charia hin punoy, ajara hin setami ke paprang duntang akhailo lapen bang so Khei Trok atumabang ke asamalong ke do inglong aso pen apar ke paprang dun akhailo. Lasila Khei Trok atumaphan ST ajakong ki piabang ke chedon dun thek pusi ning jepon. Jong sila tumaphan ST ajakong pedet polote laki inglong aso jesemet ke papi hup aphan ke berthip jilapen aan wansi Kithi pidun lo pusi ning jepon. Lasi bangso cabinet pen kacherai tang alama bangki chen thuwek nang ji kali polote soluk sodak pen setami chesong ponji pusi kether padopon. Bonta kamang humeme alama bangki Karbi Anglong arlo Karbi Students Association KFA KSYC usuka pen kedanglok song pharo sose ahamphang asong atumdo. Bonta Kokrajhar ason Khei Trok aphan schedule caste mate ST ajakong ki piponji aphan Assam cabinet along cheparai data phi anta kachesong dunji kalisi ase anta chibidun hai hebang kavidet abangki manghume me bino langdamlo pulote tai ohom chutia moran motok koch rasbongsi lapen T tribes mate adivasi akhai tumabangki Karbi akhai mate inglong aso aphan abangki phan ko an lonesi paprang tanglo Jongsi Khei Trok aphan ST ajakong pedet polote Karbi akhai bangke Halloween alamlo inglong aso aan wan doan kachipinang po. Bonda Karbi Anglong arlo pena bangke bangso aputhak thangnat kachesong dun amatsi avilang. Laso teng polote methanga anwan nang pachodun lo nang pu ang thek kachepaklang dun ason lo. News Report, Karbi Anglong Live.